Артемьева Александра Ивановна 1957 сыллаахха кулун тутар 17 күнүгэр Сунтаар оройуонун Бордоҥ нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Идэтинэн нуучча тылын литературатын, төрүт культура учуутала. Сунтаар улууһугар 9 сыл, Амма улууһун Амма нэһилиэгэр Короленко аатынан Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын 30 сыл үлэлээн баран пенсияҕа олорор. Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы фонда, Саха Республикатын Президенин 2005 сыллаах стипендиата, Саха Республикатын бастыҥ учуутала, Амма киэн туттуута бэлиэ хаһаайката, Амма нэһилиэгин уонна улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Александра Ивановна норуот тылынан уус-уран айымньытын, олоҥхону саха норуотун төрүт культуратын тарҕатааччы быһыытынан улууска, республикаҕа киэҥник биллэр. Чэчик, оҕо фольклорнай студиятын Күөгэйээнэ дьахталлар фольклорнай ансаамбылларын салайааччыта. Кэлиҥҥи кэмҥэ ансаамбылын кытта тойук, ырыа, чабырҕах, оһуокай, олоҥхо курдук норуотун айымньытын көрүҥнэрин толорон көрөөччү биһирэбил ылаллар. Төрөппүттэргэ оҕо иитиитигэр сүбэ-ама биэрэр, саха норуотун педагогиктарын сырдатар лектор, Амма нэһилиэгин дьахталларын сэбиэтин чилиэнинэн, нэһилиэк депутатын үлэлээбитэ. Айыы суола итэҕэл тэрилтэтин көхтөөх чилиэнэ, 2017 сылтан улуустааҕы Олоҥхо ассоциациятын салайбыта. Билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Айар кинигэ издательствотынан кытта оҕолорго аналлаах, аналлаах кинигэ таһаарыытыгар үлэлэһэр. Үтүө күнүнэн Александра Ивановна. Үтүө күнүнэн. Бастатан туран ааспыт учуутал күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Махтал. Уонна билигин учууталлаабыккытын туһунан ыйытыылары биэриэхпин баҕарабын. Александра Ивановна биһи оскуолабытыгар хас сыл үлэлээбиккитий? Сөп, мин былаана бу бастаан дойдубар 9 сыл үлэлээн бараммын, бу Амма Короленко аатынан Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар учууталлыы кэлбитим уонна алтан сааспын туолан, бочуоттаах сынньалаҥҥа барыахпар дылы 30 сыл устата бастаан учуутал учууталынан, онтон төрүт культура учууталынан үлэлээбитим. Оскуолаҕа оҕолорго ханнык сыананы сөбүлээн турар этигитий? Ото мин холобура дьиктиргиэххэ да иһин биэс сыананы саамай туйгун хаамый үчүгэй сыана дииллэр. Ол гынан баран мин хаһан даҕаны биэс сыананы таптаабатаҕым. Уонна биэс сыананы туруорарга улаханнык үлүһүйбэтэҕим даҕаны уонна этэргэ дылы хаамай сөбүлүүр сыана миэнэ түөрт сыана. Тоҕо диэтэххэ, Үс сыана диэн куһаҕан. Үс сыана диэн этэргэ дылы били иһэ-таһа биллибэт сыана эптэ. Куһаҕаныҥ даҕаны үчүгэйиҥ да биллибэт барыта ортотунан диэбит курдук һэ. Эбэтэр иккитэ ордук буоллаа дии эптэ. Эбэтэр этэргэ дылы ол биэс сыана буоллаҕына олох уһулуччу билэр да ол эн предмеккин билэр Ону хатыыр олох уһулуччу оҕоҕо сыана биэс сыана туруоруллар дии саныыбын. Ол иһин буоллаҕына, холобура, хороҕор били арааһынай биричиинэлэр баар буолаллар дии. Ол иһин оҕоҕо бу холобур бүгүн үчүгэйдик ол билиитинэн буолбакка эрэ кини бүгүн сэргэх эҥин диэн баҕар биэһи туруоран кэһиэххэ сөп буолла дии. Оччоҕо бу оҕоҥ хороҕор били аһынан дуу, хайаан да биэһи туруораҕын. Оттон түөрт сыана бу саамай дьиҥнээх билиини көрдөрөр сыана. Ол иһин мин наар Оҕолорбор да, мин бэйэм төрөппүт оҕолорбор даҕаны, бу үөрэтэр оҕолорбор даҕаны холобура наһаа маннык биэһинэн үлүһүйэллэрин оччо сөбүлээбэт этим эбитэ. Оттон түөртэ ыллахтан дьэ бу кырдьык били нууччалыы эттэххэ түөрдэй түөттэн, ол аата бу дьиҥнээх бу билэр, көрөр буолан бу түөрт туруоруллар диэн инник толкуйдаах. Диибэ дуу? Учуутал ханнык хаачыстыбатын бастакы миэстэҕэ туруораҕын? Сөп, ото учуутал буолбут киһи саамай бастакы хаачыстыбата мин саныахпар оҕону таптыахтаах. Ханнык да оҕо буолбут дии. Киниэхэ кэлбит оҕо, бу учууталга кэлбит оҕо эрэнэн бу киниттэн, бу учууталтан туохха эрэ үөрэниэм диэн, бу учууталтан тугу эрэ үчүгэйи ылыам диэн кэлбит оҕоҕо эн бэйэҥ тапталгын биллэриэхтээххин. Оттон оҕону таптыыр буоллаххына, атын учуутал бары хаачыстыбалара, холобура, кини билиитэ-көрүүтэ, бу оҕоҕо тугу тиэрдиэн баҕарара, бу оҕону туохха үөрэтиэн баҕарара барыта онтон тахсар. Ол иһин учуутал аан бастаан оҕону таптыахтаах, таптыыр буолуохтаах. Уопсайынан даҕаны учуутал да буолбатах ким баҕарар эттэ киһини тулалыыр дьону, тулалыыр айылҕаны, кыылы-үөлү тугу барытын таптыахтаах. Оччоҕуна биирдэ таптал баар буоллаҕына, олох да баар, таптал баар буоллаҕына, дьол да баар олоххо итинник. Оскуола үөрэнэ дьаҥҥыт ханнык предмети быдан ордорор диэбитий? Оттон оскуола үөрэнэ сылдьан саамай сөбүлүүр предметим нуучча тыла этэ. Тоҕо диэтэххинэ, соҕуруу дойдуттан ол саҕана биһи үөрэнэрбит саҕана наһаа элбэх нуучча учууталлара кэлэллэр этэ. Омук учууталлара. Ол курдук биһиэхэ холобура оскуолабытыгар осетин, украинка, нуучча учууталлара элбэх учуутал үөрэппитэ элбэх предмеккэ. Ол онно буллааны биһиэ нуучча тылыгар Панфилова Фаина Владимировна диэн Владимирскай область Гус-Хрустальный диэн куоратыттан кэлэн үөрэппит учуутал олох миэхэ идеал буолбута ол хаҕана. Тоҕо диэтэххинэ биһиги дэриэбинэ оҕолорун нууччалыы хаҥарбат буолла, атаан хаҥарбат хахалар этибит эбитэ. Ону кини наһаа үчүгэйдик олох ис сүрэхтэн наһаа үчүгэй эйэҕэс майгылаах уонна үтүө санаалаата. Ол иһин буолла бу хайдахтаан биһини баттаабакка да иһинээбэккэ да наһаа үчүгэйдик олох билбэппитин игин быһааран биэрэн наһаа үчүгэй үөрэтэр этэ. Уонна буоллаҕына ол үөрэтэрин таһынан хайдах били ис иһиттэн бэйэтэ ол предметин наһаа таптыыра көстөр этэ. Били Куһаҕан ааҕара, кэпсиирэ иһин бу биһи ол куһаҕан ааҕар дэриэбинэ маннык кэнин соҕус оҕолорбут буолла. Ол ол харахпытыгар да туох кини кэпсиирэ ааҕара барыта көстөр курдук оннук үчүгэйдик үөрэтэр этэ. Ол иһин буоллаҕына биһиги кылаастан, холобура биһи уонтан тахха оҕолоох кылаастан түөрт кыыс нуучча тылын учуутала үөрэҕэр баран кэлбиппит. Биир кылаастан түөрт нуучча тылын учуутала. Ол курдук ол кини биһигини абылаан бэйэтигэр тардан ол улуу нуучча тыла маннык үчүгэй диэн дьэ оннук учуутал буоларга баҕардахпыт. Оннук. Кылааска биир эмит оҕону чорботон сөбүлүүр этигит дуо? Оо, оннук чорботон сөбүлүүр оҕом диэн оҕону талааччым суох. Тоҕо диэтэххинэ, оҕо барыта биир буоллаа дии. Кини куһаҕан уонна олоҕу үчүгэй оҕо диэн суох, оҕо барыта тэҥ. Ото бэйэлэрэ ис уратылаах буолаллар, ол уратыларынан көрөн ол оҕолорго оннук сыһыаннааҕын. Ким эрэ өрө таһаараҕын, ким эрэ бэйэтин түһэринэр оҕону өрө таһааран биэрэҕин, арыый наһаа киһиргиир оҕону арыый кыратык түһэрэн биэрэҕин диэбит курдук онон ураты оннук да ким эрэ чорботон таптыы дуу, ол атаахтата дуу эбэтэр наптата сэниирдибэтаҕым үйэбэр. Уруокка үөрэнээччи утуйбут буоллаҕына эһиги реакцияҕыт хайдаҕый? Дьэ диэ, утуйбут үөрэнээччи то утуйар буолла дии. Мин ону хаһан утуйа сытар оҕону туруорааччым суох. Тоҕо диэтэххинэ оттон арааһынай биричиинэ буолуон сөп. Бу баҕар дьиэтигэр туора бөлүүн туора буолбута буолуо дии, уутун хамматаҕа буолуо. Ол иһин буоллаҕына тыытааччым суох. Ол гынан баран, уруок бүтүүтүгэр били бэйэтэ уһуктан кэлэр буолла. Онон дьэ табаарыс аныскыга утуйбаккын, бу ырыга утуйбуккун эҕэрдэлиибин диэччим эттэ. Өссө биирдэ экзамеҥҥа кэлэн биир уолбут оҥостон баран 11 кылаастар буолла дии. Оҥостон-оҥостон кэллэ, онно олордо уонна бээ тохтуу түһүҥ диэн баран киһибит утуйа хаалла эттэ. Сочинение суруйуохтаах. Утуйа хаалла. Ону чэ бээ бу оҕобут түүнү бу туох эрэ диэтэ сахам эрэ бөлүн сылдьыбытым диэтэ онно утуйан хаалла. Ону кэтэһэ олордубут эбиһи. Атын оҕолор бүтэн бардылар уолбут утуйар да утуйар. Онтон аҕыйах бириэмэ хаалбытыгар дьэ доҕор сөп буоллут уһугун диэммит уһугуннардыбыт эттэ. Уһуктан баран киһибит дьэ эрэ туох диэн теманы хоруйабыт туттубут хаптыбыт аҕай бастыта ханна хоруйабыт иһин диэри туохтан дьэ астынан аҕай турбут Уутун ханнаа дии. Уонна дьэ олох уруйан тырылатан баран биир час не час суруйан баран таххан баран хаалбыта онон то үлэбит мөлтөх буолан үһү ылбытыгар баһыыба диэн оннук буолааччы. Ол иһин утуйар оҕону мээнэ тыытааччым. Александра Ивановна наачырдык сэргэхтик ирэ-хара кэпсээбиппитигэр махтал. Бу курдук олох үөрэ-көтө сылдьын диэн баҕарабын, этиэхпин баҕарабын. Оннуттан доруобай эрэ буолун. Махтал. Чэ уонна бүтэһик ыйытыым, учуутал буоларга саамай туох ыараханый? Учуутал буоларга барыта ыарахан эптэ. Ол гынан баран, саамай ыарахан кэм бастакы үс сыл. Аан бастаан учуутал үөрэҕин бүтэрэн кэлэн бараҥҥын бастакы үс сылга үлэлииргэр эбэтэр чэ биэс сыл буоллун уһаттахха, Хаамай ыарахан кэм. Ол ыарахана тугуй? Тугу да билбэккин. Эн университекка үөрэххэ диэн үөрэммитиҥ олох атын эптэ. Ол билии, билии, билии эрэ наука эрэ өттүнэн бэриллэр, фундаментальнай наукалар. Онтон эн бу оҕону бараҥҥын оскуолаҕа маннык үөрэтиэхтээххин диэн методика иһин биһи аҕына олох үчүгэйдик үөрэтилли маннык университекка үөрэтиллибэт. Ол иһин кэлэҥҥин бу сурунаал тутуллараргын билбэккин бу ити оҕом эккири олорор, ити оҕо сүүрэ сылдьар бу оннуга оҕолору хайдах тутаргын да билбэккин эптэ. Ол иһин былаана бастаан үлэлии кэлбит учууталга наһаа ыарахан. Аны оҕолор, улахан кылаас оҕолоро учууталы үтэн-анньан көрөр идэлээхтэр. Наар эптэ. Бастаан кэлбит учууталы эбэһээт тугу эрэ гыналлар. Хоруйан гыналлар. Ону дьэ тулуйдаххына, ону хатаан аастаххына, учуутал үлэтэ киирэн бараҕын. Киирдэххинэ, Ол учуутал этэйин маннык олох этэргэ дылы тардан иһэр, тардан иһэр. Ол үлэлээн истэҕин аайы ол ыарахаттары эн холобура бэйэҥ билэҥҥин, интуицияҥ да үлэлиир уонна оттон учуутал буоларга анаммыт киһи айылҕаттан бэйэтигэр баар. Ол, ол онто үлэлээн били ыарахаттары ханнык баҕарар ыараханы кини хатаан туоруур буолар. Ол аата билиҥҥи учуутал эттэххэ туох диэн баар буоларый прошел через огонь, воду и медные трубы диэн эттэ. Ону аастаххына эн олох үчүгэй учуутал буолар. Онон ыараханы киһи хаан бара ханна баара баар буолла ыарахан эттэ. Ол учуутал үлэтигэр эрэ буолбатах, олоххо ханна баара бар. Ону эн хатаан туорар буолуохтааххын. Оттон манна мин кистээбэккэ эттэхпинэ мин бастаан Бастакы сылбар учууталлыырбар наһаа эрэйи көрбүтүм бэйэм дойдубар эптэ. Тоҕо диэтэххэ, биир да учуутал ылбатах, ханна да баппатах оҕолору хаалбыт оҕолору миэхэ туттарбыттар эбит. Ону мин билбэппин буолла. Эппэлэр учуутал тиийэн туора аны Пушкины эҥин кэпсэһэ ону кинэ. О мин Пушкин манна наада да буолбаттар эптэ. Онтон ытаабытым дии. Ытаабытым аҕай эптэ. Биир сыл ытаабытым, наһаа элбэхтик ытаабытым. Ээ, мин учууталлаабаппын сөп буола маннык куһаҕан баайы эбит диэхпэр дылы. Ону ийэм учуутал этэ. Ону эппитэ. Эн мин эйини үөрэттэрбитим, эн бачча биэс сылы быһа үөрэммитиҥ. Ытаама хоҥома, тугу барытын тулуйуохтаххын таххаҥҥын үлэлээ диэбитэ. Хайыахпыный тутаххын оннук дьэ ытыы-ытыы үлэлээтэҕим дии. Онтон ол ытыырым ааспыта. Этэргэ дылы киһи ыараханы тэҥҥэ аастаҕына, ол бастакы кэмнэр ыарахаттарын, учуутал үлэтин ыарахаттарын аастаххына, үчүгэй учуутал буолаан үйэм тухары оттон мин ол 39 сыл үлэлээн кэллэҕим дии. Онтубунан билигин наһаа астынабын. Оҕолорбор махтанабын. Оҕолортон наһаа элбэххэ үөрэммитим. Оҕолор учууталы эмиэ үөрэтэллэр, учууталлар үөрэппэт. Оннуттан учуутал үлэтигэр саамай наадалаах юмор. Маннык юмордаах буолуохтаах. Чэ, холобура, оҕолору дьээбэлээн үөрэтэрбит. Наһаа маннык мөхпөккө, эппэккэ эрэ, ону дьээбэни үрдээн өйдүүр оҕолор баар буолаллар, ол оҕолор. Биирдэ биир маннык түгэни көрсөхпүнэ итиннэ бу манна олороллор была үөннэ олороллор. Ону биир хуруйа олороллор, ону биир уол иннэ кыра уол олорор уонна көтөх тугу эрэ гынан тыгынар ону ол изложениета уруйбат эттэ тугу эрэ гына олорор ону тиийдим ону тэтэрээтин көрбүтүм арай били урут ити Америка күүстээх дьоннорун урут наһаа фанаттыыллар этэ эптэ ити кимигин бычыҥнаа дьоннор эптэ ону тэтэрээккэ маннык ылан клейдээбит портреттарын уонна онтун көрө олорор эбит ону эттим ээ да итим инним туох эрэ тиийбэт дии диэтим мин мөхпөтүм да хайаабатым даҕаны эптэ былдьаабатым тэтэрээтин ону тугу диэтэ ким манна һуоҕуй диэтэ ону мин портретым һуоҕар диэн соһуйда бүттэ уонна тэтэрээтин ылан ууран кэбистэ да Дьэ билигин дьээбэлээммин оҕолору инни дьээбэлээммин наар үөрэтэр этим ол иһин хайдары наһаа оннук конфликт буолбакка улаханнык оннук ырыппакка оннук үлэлээбит киллэҕим дии. Александра Ивановна наачырдык сэргэхтик ирэ-хара кэпсээбиппитигэр махтал. Бу курдук олох үөрэ-көтө сылдьын диэн баҕарабын, этиэхпин баҕарабын. Оннуттан доруобуй эрэ буолун. Махтал. Дьүөгэлэрбэр, бэйэм тылбар Истиҥник сэлэһэн кэпсэтэн, иһирэх иэйиини бэлэхтиир эһиги эбиккит дьүөгэлээр, эйэҕэс бэйэлээх кыргыттар. Күлүүнү-дьээбэни күүдүтэн, күнүскү түбүктэн сынньатар эһиги эбиккит дьүөгэлээр, күн курдук күндү кыргыттар Саппахтаах хараҥа күннэргэ санньыйбыт санааны көтөҕөр. Эһиги эбиккит дьүөгэлээр, амарах сүрэхтээх кыргыттар. Өй-сүрэх өһүллэр кэмигэр өйөнөр, өйдөһөр дьоннорум, эһиги эбиккит дьүөгэлээр, үтүөкэн санаалаах кыргыттар. Дьол-соргу тосхойор күнүгэр, үтүмэн үөрүүбэр кыттыһар, эһиги эбиккит дьүөгэлээр, сайаҕас майгылаах кыргыттар. Бу курдук биир тэҥҥэ хаамсыаҕыҥ, олохпут быйаҥын сомсуһа, кэрэҕэ, кэскилгэ кыттыһа туруоҕуҥ, бу дьоллоох кэмтэн дуоһуйа.